Jadi do, Bas, pas songon na mora na nidokon mi. Na dia. Na sombong i. Asal sombong ma ingkon dipatoru. Toho do, bah. Alai na serep roha i paginjang Tuhan i. Ingkon dipaginjang. Iyo. Itu. Jadi adong ma sada na mora. Nah. Na iceritahonon nangkin on, gabe taringot au rupani angka tu na mora. Olo. Olo. Hape na mora on, adong ma da sada huting, anak ni huting, ngeong-ngeongon di dalan i. Wah. Ibuat imana ma on. Nah. Jadi. Oh, ai, holong do rohana tu binatang, ale. Holong rohana tu binatang on. Holong rohana tu binatang on, antong. Ibuat imana ma on. Huting on. Huting on, ngeong, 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 ninna. Hupiara ma on, ipiara imana ma huting on. Oh. Balga ma antong, ilean imana minum susu. Ilean sude angka vitamin-vitamin. I do. Gudang hepeng imana, gudang hepeng antong. Ndang gelleng ate. I do. Balga ma huting on. Ai anggap imana gelleng on. Ianggap anak nunga holong rohana antong. Oh, iya. Hape tiba-tiba mate ma huting on. Bah. Be, puang. Mate huting on. Mate huting on. Manggohi imana, nga mate huting on. Sakramen. Cita-cita pangula huria, ninna. Sakramen. Ah, bahaya do sakramen huting, ah. Jadi hamu ma jo so patorang. Ya, iompa imana ma antong huting on da. Laho ma imana tu pangula huria on. Amang, pangula ni huria nami. Ai nga mate hutingkon, ingkon baenonmu do sakramen on, ninna. Ah! Buruk ma antong pandita on da. Pasti do antong. Baen do sakramen ni huting. Ah. Oh, toho ma antong, toho ma antong hata ni pangula ni huria da. Ia do baen do sakramen ni huting, hamu ma jo. Ah. Olo. Ah. Ndang olo pangula ni huria on. Ndang olo. Hape ro ma dongan ni amanta on na mora on. Amanta on. Ah, abang, tu pandita si anu ma hita, annon jalonna do 3 juta, ninna. Bah. Hape tarbagi ni amanta on. Ah. Bah, hape tu jonong tor laho hamu. Ah. Na pertama on. Na pertama on, pangula ni huria on. Ah. Ndang ipaboa hamu. Tor naeng laho do hamu. Ndang Kristen do hape huting on, ninna. Ah! Ai boi ma i, alai, annon bodari ma taba sakramen, unang bereng jolma, ninna. Ah! On ma da ua na so hea umbege hata ni Tuhan i. I do. Jala jarang tu gareja. Olo. Merasa imana na hebat. Ala diberkati Tuhan imana, idimpu imana ala ni hajogoonna imana. Ah. Diberkati Tuhan. Ah. Jadi, huting, huting sakramen. Berarti terang gua sepanggaron, pas, sepanggaron. I do baenon ni imana hepeng on. Ah. Iliat angka tu jompo, angka tu fakir miskin, angka na susa, na pogos, angka na hurangan, angka na hurangan, antong saluhutna da ba. Jadi molo hita naung angka naposo ni Tuhan, angka anak ni Tuhan, boha baenonta asa sonang roha ni Tuhan i mamereng hita. Denggan ma niulahon ninmu ma. Tong sipikiranta tong. Aha na nidok ni Tuhan i, baen ma taulahon antong. Amen, amen. Boha carana laho mampartahanhon haluaon on. I do. Asa tetap hita tigor torus. Olo, asa somba ma imana kan. Somba ma imana asa diberkati hita i do. Unang sia-sia tong pengorbanan ni imana na di dolok parasian i. Olo. Oh, tarsilang imana durus mudarna. Ala ni dosanta. Aha do arti ni dolok parasian on? Oh, dolok parasian on tong mandokkonna, dolok Golgata. Dolok Golgata ma tong. Oh, Bukit Tengkorak. Ah, bahasa Indonesia. Nah, dolok parasian da ba. Bukit Tengkorak. Ah, i do tong. Alai do, dolok parasian ala ni kasih do tong. Kasih. Imana boi tarsilang. Holong. Holong, i do tong. On ma dolok parasian. Jadi tabaen ma endenta on na berjudul Di Dolok Parasian i.